Yarui yāshangvali Mangkhap Panitwui ringkaphā salam church wui mathun eina hāngchiphunda lei. Aja hi Mangkhap Panit sāthu kida Sunday school maleimara, kha ngashun pung 12 li laa ngahān leira. Chieina laa khangahānli zangda khaleibing mang machila, kha laa ngahān hili participate kasā eina ngasoda rāzangda khaleibing katongalila welcome sāda lei kho. Ithum Mangkhap Panit hi sokhami atam ngasāsa kaji hi church wui shong eina hāngchiphunda lei. Hieina atam chi ngateida makhuiluike, hithādala chi sāthaoke kaja, Mangkhap Panit sāthu kida aja laa khangahānla leihao, ngasinwui khokharum maleimara. Achonthang ishi ngarānra shumlaga Kuala Lumpur, Malaysia li ishi Phungyaowui youth 13na Alpha Pacific Conference, Asia Pacific Conference chi vāzanglaga ringphālāk eina hanunghaira. Atam ngateida makhuiluikhavai thāda ina shilāk eina report hithāda mike. 27 June ngathor hi ichiwui Kayashikpai Associate Pastor na ngathor ithumli seihā sāmilaga hiwui eina chihoi, kala ithum Diphupar, Tangkhul Baptist Church Diphupar wui guest house li zanga. Kazang atam chitharan church member kachungkha chilila kapam leihaokida, akhashina phakzā ho, akhashina phakzā ho da ringphālāk eina ithum shongza chi sāda zatlaga, tarik 28 hiva Sunday ngathorna. Sunday ngathor chi Diphupar Church li khokharum ngarumai, kala ngazin pava ashiwui Joint Fellowship Tangkhul Baptist Church Dimapur Kuta apam chili youth bing eina service vākhangarum samphanga. 29 June thangwon hi ithum Dimapur eina Kolkata tai, Kolkata to Kuala Lumpur hi ithum 29 thangwon chi zatlaga sāda vāshunga. Date 1 eina 2 hi mataimeikap kaji Alpha Asia Pacific Conference chi vākazang kasāna. Hili date vākazang atam hitharan hili kathākhala jiakha, ithumwui mataimeikapta Alpha Asia Pacific Conference hi khikhala jilaga, hiva akha eina akha khararchan sāngaroklaga, Vareshibingwui acham aram basic sāmeithui kaji hi kathāda ithumna ngatarmeipaira, Vareshiwui shitkasang kathāda makhunmeipaira kaji maramli ithum vānganā kakhui samphanga. Mataimeikapta hi Vareshi rarkahai ithumshi church kathāwui vanga phāmeikap kaji opportunity akha ngasāya. Zingkumva yangakha 125 lāngra. Kha tharala Vareshi ngaziplāk kahai, manglā rinli thuklāk kahai hi makhalei hi theilaga, hikathā hi vānganā kakhui hina ithumwui vang phāmeikap kaji apong akha ngasāya. Hili ashiwui haophok khamiya Mr. Nicky Gumbel da ana akha kahāng chai chili mathāmeikap kaji Vision in Unstable Times. Atam hi rot khamarat ithumwui vang chunalāk kaja akhana, kaja kathākhala jiakha, Khongjai rairanu, aruihon rot khamarat ranu, katongkha hi phaningsālaga, hikathā hili vision khaleiya Vareshi akha sālaga ithum kathāda ngasungra khala kajiwui maramli hikathā hila vānganā kakhui samphanga. Chiwui chai chili ina vānganā kakhui chailila, akhava hinava Mark Varoukis da ana khamatuili, "We are the laborers." Ithumbing hiva ot kasā mina, lui ot mamin sāraira, kha lui ot kasā mi machungthura kajiwui maramli, kala ithumbing hina aja atam hili hikathā ot kasā mi makhalei atam hitharan ithumna pao phowa kasāda, kala disciple sākhangatha akha ithumna kathāda kapangkhuipaira, kathāda phākhuipaira kaji maramlila khanganā samphanga. July tarikwui 6 chili ithum hivak hanungkhavai Kuala Lumpur eina haophoklaga Bangalore li ngathor zingthanram ungtāya. Kala Bangalore wui eina Guwahati shang, Guwahati eina Dimapur ung, kala Dimapur wui eina Ukhrul hithāda mathang mathang ungda, nathumwui seihā sākhami manga eina lākho kaji hi ithum khavā katongkhawui mathun eina nathum katongkhali ningkashi ningyāng tongda mida lei. Ishi Phungyo eina ishi 13na, kha Tangkhulnao katongkha ithum khavābing chi 16na. Kaikaiva Kolkata li samphanga, kaikaiva Kuala Lumpur li samphanga, da ithum thāda ringphālāk eina vāzanglaga hankhaung samphanga kaji hi church li shilāk eina report mikhangaina, ningshilāk eina. Yāmmilu. Yāmmisei. Arui ngathor kaphā atam khuirā khami Vareli ningshiya. Zingyat mamathāmana, kala aja okathuina ngachānlāk eina leida khalei World Cup kathāla ngareoda lei, kha arui Varewui shimli thāda shirting eina hithāda ithumli zakmai theingarok khangasak atam khuirā khami vang ithum ringphāya. Arui ngathor service hi ithumwui vang sokhami atam ngasāranu. Ina Bible tui akha pāshokngaiya. Vare hi kakapika maningmana, la ning ngacheiki kajiya miwui nao maningmana. Ana hāngkahai ngalanrala, la ana matuikahai maungshung ngasakmala. Mishan kapi kasang 23 verse 19 li sāda pihai khaleiya. Aja Phungyo Baptist Church Ukhrul date 12 wui program, ngathorwui program hi hithāda zatvākhavai sāsei. Hanme hi Ala Kariva ina nganingda leiya, aja Wino Tangwui ngarā program sāhaoda Wino shong eina ina nganingda leiya. Ithumwui matuimiva hi Chonchon Kapingna matuimira. Arui ithumwui service hi zattākhavai, haokaphok laa hi KL number 110 hi sāsei, kala haokaphok seihā hi Kuilungva Anandi Shaizana sāmiranu. Choir na thānlaga yarui saikorana nganingkalaga 110 hi sāsei. pammihaolu. Seihā sāsa. Ithum saikorawui Avā, nawui mingna reimeiranu. Ithum saikorali nawui wungram rāshungmilu. La, ithumwui khayon khamāng saikorala pheomilu. Ithum ara ningla wuklungla kathar eina kala manglā eina khorumkei. Arui nali shitkasanga ashangva hina khokkha sālaga hithāda seihā sākhavai atam zimiksho samphang khangasakwui vangla ningshinaiya. Kala kungva kungva zākhavai da lui shom kasangwui, shomkhui kahaiwui ringkaphā ningkashi masot khami phanitla samphang khangasakwui vang ningshiya. Saikora hi Proho nawui eina kharāna. La arui program li shuruk khuikida khalei rao kachivali nawui Manglā Katharana rāshichinmilu, kala sāvaimilu, kala ngachonmilu da kapona. Iwui seihā kasā, nawui seihā kasā hi nganamkaphā ot thāda nawui mangāli kashānkhuimilu da saikora hi Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshihaira, Kurumbu Anandi Shaizali. Ara pastor wui atam khuira, pastor wui atam chi kupleolaga special number akha leileiya, Shenandoah group pashina pastor wui atam kupleolaga atam khuimihaoranu. Ithumli lumashan khamiwui alungli, lui sao, lui shom, lui kasao atam, lui kashom atam, chingri eina kupngasak kahaiya Varewui ming chili rāzangkahai saikorali samkhangarokwui tui hāngchiphunli. Ithumwui kakahao leida rāzangkahai atam hitharan, ithumwui Vare Avā phasālila, manglālila, ngaraichāda phaning khami sāhaokida, sākhavai ot mangā kupsang khangasak chithāda, manglāwui kakahao, kathai rikachang, khangashei kachot, kakhanang kakazā leida kharā saikora chila ungkashung sāranu, kala apam hili maleisālala, leida khalei pam chieina shāda khalei saikoralila ngaraikacha sokhami samphang atam sāranu kaji hi yahom chonmeina, sharva akha sāda, yaokomowui atam khuikida khalei atam hitharan, manglā saikorali saklāk kahaiya tui hāngkachiphun kasāna. Ot mangā khaleida lei, ithum ot mangā chi singkakhavai sāhaosa. Zanghaolu, mangāli nganingda khaleibing, nathumwui vang seihā sākhavai khangarān sāhaira. Khanganuiya naobingwui vang ithum seihā sākhavai rānkahaina. Arui ngathor hi rimeikapta khanganuiya naobingwui vang ithum seihā sāmisa. Chieina ithumwui mangāli, ava avāwui mangāli pamda khaleibingnala seihā kasāli i zangngaiya jiakha, kashika nana ngasopamda khaleiya khararnaopa chiwui eina nala kālu, laga mangā hili nanala ila seihā kasā chili kāngaiya jiakha, nalila welcome sāya kaji hi hāngkhangai kasāna. Ishi deaconbingna ishiwui khangachā thāda mangā shong shokmisa, kala seihā kasā atam tharan ithum pāngkhangda seihā sāmisa, kala ina ngachang sangkhavai sāka. Ina Bible tuipam akha pālaga ithum seihā sākhavai sāsa. Naongarābing, nathumwui vang seihā sāmikida khalei atam hili, na khalattanala, nawui vang pokhangai chi pokakhui atam sālu, atam hi saklāk eina khuimilu. Ithum saikoranala, naongarābingwui vang, ina pākahaiya Bible hiwui thili, pākida khaleiya Bible hi pākahaiwui thili, ithum seihā sāmikhavai sāusei, pomingai chi pomiusei. Pāngaiya Bible tuipam chiya, Zechariah chapter 4 wui verse 6 chiwui khanaowa shong chi pākei, B part shong chi pākei. Zechariah chapter 4 verse 6 chiwui azing shongpa chi pākei. Yang einala maningma, pangshap einala maningma, kha iwui manglā eina kasāna da saikorawui Prohona hānga. Khanganui naongarābingwui vang, ithum akhon shokta seihā sāmiusei. Varivara nali ningshiya, ningshilāka. Khawon kashon mi ekhana zingyat mamathāsālala, okathuiwui kumhei lumshilao leisālala, saikora chili khinkham mihailaga, ngachang khamathān eina nawui shimli rāngasak kahai chiwui vang ningshilāka. Athum khalattana phaptāda kharā chiwui vangla ringphāya. Athumli vaoluda katom kamibing chiwui vangla ringphāya. Chikathā phap katā chi leichingranu, chikathā katom kami chi samphangchingranu, mirin mapung phāmeiranu, reimeiranu, chuimeiranu, hakmeiranu, nawui vang sāranu, naming tekmateimeiranu. Nawui naongarābingna rāda leilaga, khalattana nali ngakaoda khalei Prohona makharanmilu. Manglā hekkana nali ngakaomida khalei Prohona nashāmilu. Okathuiwui leingaphuli yaung yaovā sālaga, okathuiwui khangachā chili ngarumlaga, shimān kahaiya manglā khipākha mangasāranu. Kha nawui mibingna nawui pāng kāngda pomi kahai, khalattana kuimashun zangda khaleina nashāmida, nawui angachāng china khinkham mihaida, okathuiwui kalākashi china makar mihaida, nana phāri mihaowa da, nana mayon mihaowa da, okathuiwui khangachā chili mashimān ngasak mihaialu kaji hi Avā nali yangkakāna, nali chānkharāna, nali kapona, nali khangakaona, naming tekmateimeiranu, na china lāka, katei maleiluimana. Lukhamashanna makhavāta Varivara, sāmi kashapna pemting kahaiya Varivara, khalattana pokahai nana ungshungmilu. Ithumwui mirin mapung phāda naming tekmateiranu da pomi kahai chila Proho nana makharanmialu. Ara saikora chi ungshung eina nawui pheizingli kharāwui tekhamatei chi theida atam kachida nali nganaida okthuiranu. Saikora hiwui vang Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pāmi kahaiya Bible text chiwui vang ningshilāk haira. Khamathā tui chi ningli zangkahai chi mamalailākranu, kala tui chi ringshokta mirin mapung kaphā sāranu. Ithum Secretary na athumwui vākahaiya trip chiwui report khanganā samphanghaira. Ithum chiwui vangla Varivarali ningkashi mikhavai sāsa. Kala ithum ngashun laa ngahān leida khalei chiwui vangla Varivarali pangshap posa. Kala zingyat ana rumshanmida, arui kazing nganingmida khalei chithāda zingyatwui hapkakno maleikhavai ithum chiwui vangla seihā sāsa. Kala Tangkhul tui hi khamatuiliva ngarum ngachithālaga, kakapiliva ngateithui kahai hiwui eina saklāk kahai atamli ithum leida khalei hitharan, Tuesday li ishiwui association na makhokmilaga, initiative khuimilaga, literature workshop akha sākida khalei atam hili, Varivarana thānrāmida khamatuilila khangarum hithāda, kakapilila ngarumlaga, shokrāda khalei naoshinaoli kuikakazā maleila, horzak kahai chi masankhuida, manākhuida, phākhuida haimishap khavai ithum chiwui vang seihā sāsa kaji hāngkhangaina. Kala hāngkahai marambing chili makazang akha khanila leifiya. Kala shimkhur akhanala kahaolāk eina leikasā gari lokakhui samphangda ningkashi hanphutli khuirāda lei, khuirāda khalei Varivarana khuimiranu, kala gari chiwui vangla sokhami seihā kasā milu jihaokida ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsa. Ina konchokta seihā sāuka, yaruina wuklung eina ngarummilu. Vāra kajiwui vang eina angarān angayei kachungkha sāya. Nana ngarānmi kahai ot mangā sāhaoda saikora chi ungshungmiya. Makatheiya ram chili vākida leisālala, Proho nawuina da ngachang kachat maleingasakmana. Makatheiya ram chili vālala, theiser kajiya chiwui ot mangāli kazat sāhaowa da mamungasakmana, mashimānngasakmana. Lan kachungkha tākahai chi shimānkahai maningla, kha mirin mapung phāmeida nali otram ngathakhavai ngasā khangasak chiwui vang ningshiya. Vāda vātamkhuihaira da shākhi sākahai chiwui vangla masotmiya. Ara theikhui kahai china mapung phāmeida sheba sāda vākahaiya ishiwui 13, shitkasanga Tangkhulnao ashi kathum, 16 chiwui mirin eina nawui ming tekmateimei khavai reikasang chi ithumna theida, Proho nana miya da nali chānkharā atam sāngasakmilu, naming tekmateimeiranu. Ara shimungda haikahai ot mangā ngachanlukida khalei atam hili, kasik kasā khangachei lungli, kashai kashak khangachei lungli, kapi kapam khangachei lungli, phasāna chānākhuida khangashei kachot kakhanang kakazā masamphangla ot mangā chili thanvāmida, thanung khami chithāda ot mangālila shichinmilui khavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Naming tekmateivairanu. Ningshilāk haira. Atam chālāk eina tara miya, yang pangshap miya, sāoki kaji, shomki kaji saikora sāsangda phanit mayonngasaka. Kharngasakki kajila nana, heiwun kazipngasakki kajila nana da phaningda, sāmikahai chi phaningda, sāmiki kajila nana da nawui eina mangaleithuilākla nali yangtitshap khavai chikathā pangshap ithumli kasangmilu, naming tekmateimeiranu. VBS follow-up thang ngathor kazing soso roda ngashun nganingkhami khavai nali poya. Nana kazingla khamshap haoda lumashanmida chingri eina follow-up chi sākhuingasaka. Arui ngathor nganingmida khaleiya kazing chiwui vangla ningshiya. Ngashun laa ngahān sāda namingli masotmida ithum nawui vang ngalang zārkida khalei atam hilila, okathuiwui kakhanang kakazā, kashuishar kahaiya mahāngkharar samphang kapai, kala zingyatwui hapkakhano rāshung kapai, hila chila da hāngkahai, matheivārarmada makahāng, saikora chiwui einala Proho nana ngākmida, yangmida, mayonmida, makarmida, khinphinmida, nganingphinmida, lumashanmida, saikora chi phālāk eina sākhuishap khavai, ithumli nawui mikyan chi yangzimiluishit phalunglu kaji hi ithumna makhararwui vang, ning, yang, wuklung tongtingda Avā nali kharāna, makhalanmi phalunglu, kakhuimi phalunglu, naming tekmateivairanu. Ningshilāka. Maleimada leikhangaida kahao kasā, kahaoda khalei chi akachanga ngasāhaowada, gari lokhui khangasaka parei kahar chiwui vang ningshilāk haira. Kakahao chi mikumona, ungshung khami chi Prohona da nali ningshida hanphutli khuirā kahai Proho nana khuimida sāvaimilu. Nali mikahai chiwui ringkaphā khamathān, parei kahar shimkhur chili hi chipemmilu. Singkida khalei gari chi shoikapaina, tekkapaina, kaikapaina, miwui mikyan kashi sikapaina. Kha Proho nali chikat kahai atam mitharan, nawui ming singda somi kahai atam mitharan, nana khuimihaowada, kakahaowa atam chieina tangda singvāda, kakahaowa ot mangā chieina tangda sākhuida, nawui matakhak kahaiya sokhami shānkhuiluishitranu. Gari china milila sāzimiranu, gari chilila mina masāziranu, singkida khalei arila ngarin kashap pangshap sangmilu, mikyan kashi chi, kala kashi chi rāzipaishina. Prohowui kahor china atam kachida horkhammilu kaji hi Jishuwui mingli seihā kasāna. Rāzangda khaleiya manglā hiyākha kahaoda rāda khalei chi khikhala kaji katheiya Proho, nawui atamli, nawui apamli kharāwui kakharat matakhak kahai kachungkha theingasak kahai chithāda, arui ngathorla hili pamda khaleibingli, leida khalei pamli, yangzangda khaleibingli, zangkida khaleibinglila ungshungmiluishitlu, naming tekmateivairanu. Ithumna ringphālāk eina, leiyālāk eina hili khorumsālala, Vareshi akha kasā chiwui vang eina ngathumda khorumda khaleiya athumlila, Prohowui kahor china horkhammihaowada, yangkashi, mikyan kashi, nali khokharumli makhamayābing china chipatpaishina, minampaishina, yansaipaishina, hapkhanopaishina, athumlila shitkasang ngatarmeiranu, masinningsakmilu, Proho nana ngākmi phalunglu. Khorumngailāk sālala, khorumshim maleithuda makhorumpaila leida khalei ali, kakahao chieina matangngasakmihailu. Khorumkhavai maleithuda manglāli mangazansakmihailu. Nganingda khalei pam chili, leida khalei pam chili, Prohona manglā kathara hi chipemmida, ojā sāmida, manglāli phāyuimida, manglā mathai, macham, marichangranu. Ot masāpaithuda otpamli nganingda khaleibing, shongza makhangakhui masāpaithuda ngakhuida khaleibing, lumashan leishimida ot mangā ngachenkhuiranu, shongza ngakhuikhuiranu, zatda khalei chili, leida khalei chili, Proho, nawui zimikshona da nali yangkāda, nali masotmiranu. Okathui sāhaoda, ngasheilāk kahai pam chili leida khalei zangda leiakha, chotlāk kahai pam chili pamda leiakha, chara kapana mitminikla da chara thengkhavai kahaoda khalei mi leida leiakha, sāshapser kajiya Varivara, theiser kajiya Varivara, apam kachivali khaleiya Varivara, khipālikha mayangkhaihaila mikyan raichāda yangzikhamiya Varivara, lukhamashanna pemting kahaiya Varivara china kakahao ungshungmilu kaji hi ithumwui makharar chiwui vang eina sāmi kashapa Avā, nali yangkāda ngakao kahai ungshungmilu, naming tekmateivairanu. Saikora hiwui vang, lukhamashan leikashina pemting kahaiya akhamang kaji wungnao, Proho Jishuli yangkāda Avāvali seihā kasāna, khuimida sāvaimilu. Amen. atam khuikahaibingli ningshihaira, arui masot laa sāmikahaiwui vangla ningshihaira. Ithum saikorawui vang sokhami atam ngasālei chi shitsanga. Ara ithumna program hi mathang mathang zathaosa, Bible kapā hi Khuirumla Chanchuirin Muinaona pāmira, ana Bible kapā kupngashida, hanphut laa hi KR number 181 hi choir na thānlaga sāmiranu, chiwui thili matuimiva Khuirumva Chonchon Kaping, Chairman, Coordinator, Phungyo Women Society ana atam chi mathang mathang chithāda khuimihaoranu. Rimeikapta Bible kapā Khuirumla Chanchuirin Muinaona pāmira, hanphut laa sāda KR number 181 hi choir na thānmiranu, chiwui thili matuimina awui atam chi khuimihaoranu. Kathara tui akhum khani eina pāngarumsa. Khare sāda, Chānsam kapi kasang 6, tuizā 6 eina haophoklaga 11 eina tangda. Proverbs chapter 6, verses 6 to 11. Zālingli ayanglu, O chāngshe, awui otsak yangkhuilu, kala thangmeilu, akhokala, otchinmela, khamungala maleila, ana lumkachāng kashak kazā ngarānsanga, kala mahāli zākhavai kazipkhui. O chāngshe, na chili karankha pifura khala, kapiwui eina na katharan thuira, kashikha pikakhui, konakha ngasāmkakhui, kashikha pāng masāda ngasāmkakhui eina kachām kaho china zaikazā mi thāda nali rāra, rai khavā mi thāda khavāt rāra. Kakhaneli, James kapi kasang 5 tuizā 7 eina 8, James chapter 5, verses 7 and 8. Tuikuina, khangkachei eina seihā kasā. Ivānao ngarā, Prohona marāranglakha eina tangda khāngtheilu. Lui khavā mina ngaleiwui heithei samphang khavai, zurkān mateila zingrot ringarai pama. Nathumla khāngthei phalungra, nathumwui kachihān ngatar ngasaklu, kaja Proho kharā zimiksho nganaihaira. Hi Varewui tuina. Proho Varena, nana khami atam hiwui vang, nali ningshida sokhami. Proho nawui rao kayākha, nawui kharom shini rao kayākha nali sokhami. Kala nawui shini khanā rao kayākha nali sokhami. Nawui rao kayākha manglāwui khanā phonmida, Varivara nganākakhui samkaphang chieina, mirinwui vang sokhami ngasāngasakmilu. Hitharan Varivara ngazanlāk kahai naraona nawui mangāli nganingda lei. Varivara nana khalumashanmida nana sāvaimilu da, Jishuwui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Ringkaphā zimikshona, pharit phanao mayonda khalei. Kala athang Thanmevana hāngkahai thāda, okathuiwui khangareo mi kaina yanglaga ngayamda khalei atamna. Phasāwui kachot kachungkha leilala, manglāli kahaoda, arui ngathor kharumshimli mihiyākha chānkharā theilaga ringphā kachangkhatda. Thuikahai kachāng hiva, kala matuirākahaili, aja VBS la mayonrāhaoda, stay connected chili ngasunrālaga matuingarokser kahaina. Kala ila VBS li tangā akhali khanishida vākhamatui samphanga. Chili nala okathuiwui aja ngachānda khalei World Cup hili ina ngahiaolaga, tangā akhali vākhamatui atam tharan ina okathui hili kayākha connect sāda leikhala kaji hi ngahānyang chi kasāna. Naoshinaobingli ina World Cup wui maramli khangahān tharan, khipākhana mangahānkāmana kaji mazangmana, tangbingva phaningungda leira. World Cup kali mayonli, khi apamli, khipāshina host sāda lei, team kayākha rāzangda lei, apong kachungkha eina khangahānli, 100% li 100 ngahānkālāka. Kayākha vāshungda World Cup okathuiwui khangareoli connect sāda zatrumda lei. Yang, chi ringphāna china, kashok kazang kathei chi. Akhama kathā hi teomeikha Vareshi mirinli kala aja theme chili plug into God's word kaji atam tharan, mi kayākhana Varivarāwui tuili ngasunda leikhala yang da khangahiao atam tharanliva, teomeikha okathuili connect sāda khalei eina Varivarāwui tuili connect kasā rate khayang atam tharanliva, okathuiwui kashok kazang katheiva hina chungmeisai. Yang, da chithāda ithum shongza chi khuirāda lei, kala aja atam hitharan chotlāk eina leiserda lei, ila khangareoli khangaphum ashinao akha sāhaoda, khangareoli leishiya mi akha sāhaoda ila sāngkhamei. Aruihon ngareoda khalei hi pung akhali ngareo sālala thuiyangda lei, khanili ngareo sālala thuiyangda lei. Hiyākha ithumna khangareoli leikashi, phasāli eina tangda kachotmida khalei chi phaninglaga, ithumna okathuili hiyākha leikashi thāda Varivarāli leishimeisi kaja, Varivarāli zanglaga okthuisi kaja, okathuiwui kashok kazang, khangareowui kashok kazang katongkha kathei thāda, Varivarāwui tuila hiyākha thukmeida theisi kaja, manglāli thukmeisi kaja, ithum manglārin chi kayākha mapung phāra. Ngasotnaobing, yang, pheisā shokngaroklaga, aja hi ara final nganai mamān chieina lungsang mamānda lei. Yang, maningla, ithumli kachungkha nathumla machukda leira, ili tarākha strike sāi. Yang, chieina ithumli thukmeidala phaningkhui ngasaka, ithum saikorawui vang phaningkakhui atamla ngasāsa chi hi hāngkhangaina. Matailāk eina aja ili matuikhavai atam khami hi sāngaranglāk eina kachāng kathumwui ishi matuimikhavai kaji hi semta sāraoda, ilila thaklāk eina atam hi date 12 July li khuilu kaji hi leipinghai sāhaokada, ina khi machukshi khala yang kaji hi ili matuikhami leihaoda i ngarānhaisai. Kha atam nganai mamān kaji eina hāngana, hi date 10 to 12 hiva mangkha phanit sāra kho kaji hi chishatmikhavai kala vaomalan haokada, iwui ningli ithum phanit phanao khamayon kaji atam tharan, iwui message hi ina machukluishitlaga, hili teomeikha thukmeida ringngai haokada, ina aja ot kasāwui maramli, khāngkatheiwui maramli, thāda ina mangkhap hili ngasunkhuilaga ina matuingai haokada, athang iktuiva akhali ina matuikhangaiya tuipong chi ali Bible text eina pāshok ngasakhaina. Ina teomeikha message hi matāranglakha, mangkhap kaji khina khala yang kaji hi ina khararnaobingli khararchan kasāya, lairikla khapā yanga, Hi khiwui vang eina ina hi hāngngai khala jilaga, aja atam hili khanuithotbing, ya, khararthotbingva hili khararnao tarākha rākāda lei, khararnaobingva phanit phanao hi kathāda mayonsā, kathāla kaji hi tarākha theiya, thuklāk eina theiya, ya. Kha khanuithotbing, ithumbing, ithumli nganuikhamei, kala ithum even iwui naongarābing eina tangda, ara phanit phanao, luishom, luisao hi khili ho, ya. Apong kachungkha eina athum hi theikhavā hi ngazan mamān kahai. Even atui alala, shepshi tuipa hili fluent sāmeilaga, even ima tui hila makatheina chungmeihaokada, ithumwui ngashan atui ala katonga hila shimān mamānki kaji thāhaokada. Ithumna mayonrāda khalei, kala mayonda khalei hi meaningful sāmeida, kala ithum amei maleila apong makhalei, ya, ithum masākapaiwui vang eina kathāda rāhao kaji hi, kala phanit hi khila khala kaji hi ina khararchanna sāhaokada, ili hāngkhami, ina nganākakhui, kala mangkhap kaji ithumna, ithumwui phanit phanao, Luira kathā, ya, ithum mangkhap hi mayonrāda lei, kha makhamayon Thisham phanit, Chumphu kachikathāna mayonda leikhuiya, kha kachungkhala hi mamayon haosāda leilaga mayon kasā, arui ithum Vareshi sāhaokada kachikathā phanit phanaova makhamayonla leipapam kahaina. Kha aja ithumna mayonrāda khaleiya mangkhap, ya, mangkhap hi khiwui vang khala kaji hi ina teokha hāngngaiya. Ishi church la atam akhaliva thāda mangkhap hi phungva kapangsanglaga thāda church program la singkasai. Kha rārāhaira, ajala ithum mangkhap hi ngashunlāk khangani eina vaimara, ngazinva ithum phazat ngarumlaga seihā sāngarumkhavai, thāda ithum chiwui shong eina program hi ngarānkahaina. Eina āwo āyi ngarāna mangkhap hi ina nganākhuilaga pākhuilaga, mangkhap hi kachangkhat saklāk eina athumna ngarānsālāka. Hanganaobingna naodava mayonrā mamānkala, hanganaobingna mangkhap rākhamayon announce kasā hi sāngarāngda hapta khani mamangli announce sāi da hānga, kala hi Sunday zangsakchinga da hānga. Khiwui vang khala jilaga Sunday lila mangkhapwui maramli, kala thukmeida yaruili theingasung ngasak khangai vang eina chithāda sāi da hānga. Kha chiwui rarkhamei atamli thāda haoshokmeikharda mayon kasāwui khararchanna hāngpapamma. Eina mangkhap hi khiwui vang eina kakhap kaji hi ina theingaihao-kida khararchan kasai. Eina athumna mangkhap khamayon atam tharan, luisao kupkahai atam tharan, yang kala makupranglaga khipā mameishi athumwui kayākha sakta khuikhala kaji hi, mangkhap mayonra jiakha khipā meishi shangshang eina, tangtang eina, cho, kapeolo, khipā meishi lui kuphaira, makuphaira kaji hi maisā eina ngathingkhuilaga kupkahai atam tharan mangkhap hi kaknaowa da hānga. Kala hili mangkhap sāthi thanghon hi khararnaobingna hāngda, har khuiphunglaga lui vāi ji, aphui ji. Kala chili harkuiha hina athum maharnali romlaga vāshunna da hānga. Yang, shunvāserlaga kazāt kashi mā chili kaina mashaikhavai, kazāt kashi marākhavaiwui vang chithāda shunna da hānga. Kala lui khani kathum khavābingva katongali machāngtārar thukada khongnainaoli kala athumbingli chihovālaga, cho, nathum hi kha vāshunsangmilu dala chihovāi jiko. Kala achālakha atamliva, tarung kashun marān kasā, ram kasā atamliva, athum hi manglaga, khor manglaga, ang chithāda ot mangā chi singkai ji. Kha arui hithāda mangkhap mayonkahaiwui thiliva, hithāda mayonkahaiwui thiliva, mā mahātranglakha eina tangda khipākha mahon mapao masāpaimana, lumshilao masāpaimana, marān masāpaimana, tarung mashunpaimana, khiwui vang khala jilaga, athumna khamang ot sālaga, ot mangā chi sāhaokada, athumna tharāzāli saklāk eina khuihaokada, ningsangkahai, shomsangkahai chi, athumna mathālāk eina chi ngaranglaga, cho, ara mā mahātranglakha eina tangda khipākha lumlao masāpaimana kho jihaokada athumna khaphaowa da hānga. Kakhap chi kha masālui chi, chili kahāngna da hānga. Chiwui vang eina athumna chithāda khaphaokada khipākhana lumshilao hi masāmana, kha phanit hili ringphālāk eina athumna yang pangshap chishot kahai, yang zingham zingrotli ot sākahai, sharan rishok kahai chi yang samphang khavai da athumna hanching khavai chida sādai khatlaga ringphālāk eina phanit hi mayon phalunga da hānga. Sālei kachungkha sālagala, yang, sāhai, sāi dala hānga. Hili kachungkha lei, luirali mayonlaga, azarva ngarāli, yorlabingli, sākathā khami, akho khami chi mangarinthuakha, mangkhap hili latluida athumna sāla lokhui, kachikathā khaleinaobingva sāla taithatlaga, azarva ngarā yorlabingli masangmi khangakhan chi mangkhap hili sangmilaga, ringphālāk eina mayona da hānga. Yang phanit hi ringphālāk eina mayona, kala hili shai mangzālaga ringphālāk eina mayonkhui da hānga. Kala phanit kachungkhawui ngachaili makhalei akhava, mangkhap phanit hili ngalon shai, ngalon zā manga da hānga. Khangalon kaji hi pāksāda phanit phanao khangateili masāmana da hānga. Kha hiliva athumwui atamli khor mangsāhaokida, khorshon chi singlaga, mi akhashiwuili, mathei mareng kakā shimkhur ngasotnaobingli vālaga, iwui khor hila mangyanglu da vākha, athumnala, athumna hāngsang kahai khor chi hila manglu da milaga, chithāda ngalon mang, ngalon shailaga, ringphālāk eina okthuisai da hānga. Chivang eina athumna chiyākha sakda, tharā zatli, hina mirinna, hina kashak kazā, hina mirinna da khuilaga, vāsang kahaiya chili chithāda suihaisanglaga, apong kachungkha eina athumna phanit chi sāya, lui chithāda vāya, kharin chithāda leiya kaji hi shākhuiya. Ina machuklaga arui ngathor phanitwui importance, awo ayibingna chiyākha sakda kasā, athumna Varivara kaji hili thuklāk eina Jishuwui maramli matheilala, athumna thuklāk eina ot kasāli malung kachāng, kala athumwui shitkasang athishurda apha akha mayonmi jida athumna saklāk eina khangarang kasā chi theilaga, aja ithumwui thotli yangkhaung atam tharan, achālakha awo ayi atamliva sākathā kakap eina tangda, masāphāphā kaji, mei mathotphāphā kaji, khiwui vang khala jilaga, hāngkāngkhui sālaga kharing mirin sāhao. Leithao mashimān khavai, ya, aja ithum mei thotdakha, mei makchi kazing kharo atam tharan longkor thihaokida ithum leikok haira, harla shimānserhaira. Kha athum preserve sālaga chili leithao samphang khavai, har samphang khavai sālaga athum mathālāk eina luivāt chili heiwun ung khavai, mathā khavai, apong kachungkha eina awo ayibingva tarākha tamkakhui shikakhui maleisālala, luivātli athumna kayākha sakda khuilaga athumwui experience eina kasā chi kayākha sakda sāi da hānga. Chiwuivang eina chi atamliva ithumwui science katamnaobingna kachungkha theihaoda i khikha mahāngvāluimara kha, aka akai khaleiwui, aja shiri shirāvānao yur kachungkhala sāthathaokida environment day va maningmana, kanaira kha thālala, aja ithumna kasi kasā ngaphangda khalei, yang, aka akai ithumna shiri shirāvānao yur tukshai serhaokida, ajiva mā shomsang hailala shihokna shaimihai, yang, ithumna shihok tukshaimi khavai, ara ithumna chikathā thāla shaimi serhaoda, kharā kathā, khi mamei khala, athumna kahāng chi ara linghā kathā, leishā kathā, yang, ramli vākha leishāna pemkahai, linghāna pemkahai, tukshaimi khavai, vānao yur, sāyur ithumna shaiserhaokida, aja shihokna pemkahai, yang, tukshaimi khavai makhalei. Tinphā haphā sāhaora jilala, ngavai thing maningakha kachap mazang kasā chi, ajiva thing khangatei thāda ithum shim thing khi mameili khala katongala zanghaokida, hikathā thāwui eina ara ithumna ngaphangda khalei apong kachungkha leida leida. Ithumnala chi teomeikha yang. Ina machuklaga, awo ayi ngarāli, athumwui ningphaninli, athumna lui khavā atam tharan, lui ot kasānao sāhaokida hi sārāna, masārāmana kaji hili saklāk eina khuilaga athumna mayona. Aja ithum mikrak kahai, themthangmei kahaiya thot hili, ithumwui mirinli aja ithumna awo ayina kayākha sakda khuilaga, ot mangā khuilaga rākahai, ngachangkada makhunda ot sākahai, athumwui haithei hatkakhui, aja ithumna ngaheo yanglaga, ithum hi awo ayi ngarāwui eina compare sākha ithumwui thot hiya ngachangshilāk kahaiya thot ngasāda lei. Marakhali lui vākha, lui chungkhamei rampho haira de. Lui chili thingrong kahak hakshoklaga ara luila maleithura mei. Hi machuk khavā atam tharan lui khavāli extend sākahai yangakha, lui makhavānala tongmei kaji hila mei, calculative sālāk eina kasā atam tharan hiva maungtāmalei. Kha chithāhaoda alternative ithumna apong akha shong khayang atam tharanliva, chishong chilala success makasā. Aja ithumwui apam hili luithao, ithumli Varivarana lumashanmida ithumli ngahong, kala ithumwui lingsang khavai apong kachungkha har ithumli kachungkhala ithumli ringkhavai mihailākda lei. Kha aja ithum kharing kharaklila chotlāk eina mangā mavālākla leida khalei hi theilaga, athang pāshok kahai iwui ningli chithāda ina pāshok ngasak kahaiya Chānsam lairik hiwui eina khayang atam tharan, Chānsam lairik hili achei areiwui pongli ya, kasā khavā kharing kharak apong kachungkha eina Chānsamwui hi lairik hi pākha ithumli kachungkha reflect sāpapamai. Eina hili khayang atam tharan, kapemena, zālingli ayanglu o chāngshe da hāngda khalei. Yang, chāngshe kaji hi ithumna theiyang, chāng makakā, pāng mayi khangai, phei mayi khangai, thāda kasai kapamlaga okthui khangai chili kahāngnei. Kha zālingna kathāda ot sākhala kaji hi, zālingli akhava maleimana kaji ithumna theiya. Kha katongana kachichāna iwui sāran vārannei da mangasāmlākla, sikachāng marāranglaga, lumkachāng atamli ngarān sangran kashak kazā katonga hi ngarān sanghaokada kasak khikha maleimanei. Yang, chithāhaokada hili Chānsam, zālingli ngahiaolaga hāngda khalei chithāda. Yang, kapi, kashi kapi kakhui, hunna khangasām kakhui hina, himangli mazangda leimana. Proverbs khangatei 24 li yangkakā atam tharanlila, Proverbs 10 lila khayang atam tharanlila, ngachāng kashi, yang, ot makasā hi, kashi kapi kakhui, ngasām kakhui hina kachām kahorāya kaji hi, hi mashungnaida khuilāka. Aja ithum kayākha ngachāng mathānda, kayākha sakda, mirinwui aman kasak, atamwui aman kasak theilaga ot sāda lei. Ishi yao associate pastor na hānghāng chi, yang, pung zimiksho akhali pung kayākha lei, pung kayākhana Varivarawui vang chigatda lei, yang, kala pung kayākha ithumna makhunda ot sālaga ringda lei. Atamwui aman kasak, thingphun rivātwui aman kasak, aja ithum leiyālāk haira, ithum atam hili pokazā leifude, khali kasā leifude. Ina machuka, ithum Tangkhul, iram, itang, apam katongali khali kasā, yang, leida leide. Hi khi eina rākhala jilaga, chāmna kahai atam tharan, chotna kahai atam tharan, phaning phāphālaga, thāda ngateithui kahai kaji hi kharāna. Kha ithumna atamli atam sālaga, aja atam hili mi kayākhana ithumwui rākāda khalei ngachaili, kala ishi avāngarābing tarākhala lui vāpapamda lei. Makhunlāk eina lui khavāla zangser papamda lei. Kha ngatateida office li ot sāda khalei, apong ngatateida ot mangā sāda khalei, kayākhana lungsanglaga sālākda leikhala. Yang chishotlaga seihā sālākda, ot sālākda leikhala. Kala hili awo ayi ngarābingna kaphā ot sālaga athumna aka akaina mashaikhavai da suihaida khalei chithāda, ithum aja kayākhana vāsangda khalei hili ngākmi yangmi khavai, kala ot mangā sāda khalei hili haithei ungkhavai, ina ot kasā hili sāman samphang khavai, ya, hatkhui khavai kayākhana hiwui vang ningzing haringlaga sāda leikhala kaji hi hāngngailāka. Naongarā, active ngarābing, yang apāngarā, naongarābing, shokrāda khalei katamnaobing, kayākhana hiwui vang lungsangda ot mangā sāda leikhala. Aja hili WTC naoshinao katamnao kachungkhala rākāda lei. Nana rātamda khalei, yang, nana kayākha Khristawui vang, Varivarawui kharinga tui hi thuklāk eina tamkhui khavai hotnālaga, seihā sālaga, kala katamnao kayākhana mirinli, maikashi mirinli maringkhavai, yang, kakashunga mirinli ringkhavai da kayākha atam milaga katamnao ngasāda lei. Kayākha success kasā ngasāda lei. Ka zingkum mirin thāda tangkahai, rākahaili ngachang chathaida masālui chieina nawui mirin, khanao khanā nawui mirinwui vang china chotngasakda lei. Mirinli ningai malaga mi kayākha okthuida leida lei, chikathā mirinli mazangda lei. Kha ithum aja ringda khalei mirin hili ina ringda khalei i satisfy sāya. I ningyānga, i ringphāya. Ina yaosang kahai chi hatkhuira kaji kayākha ringphāda, mathānda ot sāda leikhala? Yang James wui lairikli athang pāshok kahaiya chi ina chili ngasunkhui khangai pava. Hili matailāk eina James na Jihudinaobingli, Jihudinaobing atam chitharan, khayang atam chitharan, lui khavā kajiwui pongli athum mathālāk eina thei. Yang lui khavā mirin kala athum se, yao kahoma mirin, athumna luipat zingrot zinghangwui pongli athum mathālāk eina theihaokada, athumli chānsam kakhui chi, lui khavāwui example kakhui chi, athumli chieina phaptākhangasakna. Chithāhaokada Vareshinao akha hiva khangthei phalungra kho, Jishu Khrista marāranglakha eina tangda lui khavānaobingna luivat zingrot zingham athumna ngarailaga lui vākasang chithāda, ithumwui shitkasangwui ponglila James na address kasā chi, Jishu Khrista marāranglakha eina tangda, yang khanglaga okathui kaji hi khamataina kajina. China chi ina hāngkhangaiva. Ithumwui shitkasang, ot kasā shongrulo, shitkasangwui shongrulo, ai Jishu Khrista rākida vātara phukchinda, iwui sākhangai sālaga, yanglalaga, okthuithui kahaiva maningla. Kha ina sāda khalei chili lungsālāk eina ot sālaga, Varivarāwui ningyāng kung chi samphang khavai. Yang, ot kasā kaji atam tharan ina ot sāngarumda khalei iwui, ithum aja deacon bing ot sāngarumda lei. Department ngateiteida iwui women executive bing, church li department ngateiteida leida khaleibing ina hāngkhangai hina. Yang, Romans chapter 12 li pākhayang atam chitharan, ina thāda khiwuivang eina hi hāngngai khalei jilaga, lungsangda ot sālu, ngachang machatalu, Proholi ningtongda otram ngathālu. Nawui kachihān china nali ringphāngasaklu, kachot kachāngli khāngda sālu, kala seihā sāchinglu. Church worker, church staff maningla, paid staff maning khangateibing hi lemphungsera. Yang, aja nana Varivarāli otram ngathāda khalei nawui kachihān chiva, okathuiwui kachihān maningmana. Kha nana atam mida khalei, atam chishoda khalei. Yang, hiva Varivarāna ina ali ningtongda otram khangathā atam tharan, ana ili somira kajiwui kachihān leilaga ot kasā serna da khuiya. Chiwuivang eina nathumna ningsanglāk eina, lumtumlāk eina, atam mashivāmla, lanla mashivāmla, Khristawui vangna da sāda khalei chi okathuiwui vang maninglākmana. Yang, Khristawui vangna chi phaninglaga, ningtonglāk eina, lungsanglāk eina, kachihān china nali ringphāngasaklu kaji hi aman saklāka. Arui ngathor rākada khaleiya leikashi ngasotnaobing, avā avābing, ithumwui mirin hi hunna khamanga. Ithumli yangpangshap mida khalei, atam mida khalei, atam atamli Varivarāna darkar chiwui athishurda, kala atam atamwui lungli ithumli okthuingasakda khaleina. Yangpangshap leida leilaga, Varivarāli otram ngathāpaida leilaga, otram khangathā. Sāran marānglungda leilaga, yang, mamanaoranglaga, sāran marānda leilaga, kasā atam tharan mirinli ningai khamā masamphangla. Kha kachihān leilaga, ina sāda khalei hili Varivarāna ngasomiakha, i mirin mapung kaphā samphangra kajiwui kachihān leilaga, kasā atam tharan chili sokhami kharāna. Chiwuivang eina seihā sālaga, Varivarāli polaga, makathuk atam tharan Varivarāli kangkatitlaga, seihā kasā eina pangshap pokakhui atam tharan, Varivarā hiya shākhamiya Varivarāna. Lumashan kathā Varivarāna, kalikha eina tangda ithum mi khipākhali horkahai masālākmara. Varivarāwui pāngli sakhana khikha maleimana. Chieina Proholi khangachee, chānsamwuili haokaphokla kala kupkasangla, Proholi khangachee hina khamataina. Chieina ithumwui mirinli Varivarāli theikahai atam tharan, ithumwui mirinli Varivarāwui sokhami makahatlākla rālākra kho kaji hi hāngkhangaina. Chithāda sāda ithum aja mangkhap phanit khamayon hi eina ithumwui mirinli phaningkakhui eina ngasoda, awui ina kathāda mayonsā, aja ithumwui thot hi haowui thot maningmana, Vareshi sāhaokada ithum saklāk eina ningsakngaiya, ithum seihā kasā eina lingsangkahai, yaosang kahai, shomsang kahai, kala ithumna chāntāda khalei ot mangā katonga hili Varivarana zangmida, zingkum apeilam ungkashung atam tharan ot kasā saikora sokhami samphangda Varivarali ningkashi khami atamla khuisa. Kala chi Varivarawui ningyāng khaungna, ithumwui mirin Varivarawui pāngli hamsanglaga, ithumwui mirin ali milaga okthuichingsa kaji hi hānglaga hina tanghaoga. Varivarana somiranu. Ithumwui matuili mivu chonchon kapingli ningshilāk haira, ana ithumli aman kasak mirinli darkar sāphung kaji tui thālāk eina ithumli tammikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ithum saikora sokhami atam ngasālāk haira da shitsanga. Ara ithumna program hi zatvā mamānda, kachikat laa hi KL number 429 hi sāsa, kachikat seihā hi Kuirumva RS John Milana sāmiranu. 429 hi choir bingna thānlaga sāngarumsa. Kala usher bingna collection chi sāmiranu. Seihā sāsa. Tangkhamang ngayā kānthuilaga, lingkharuiya zimiksho khuirāmishita, Proho nali ningshi kachangkhat kho. Matailāk eina Varivara, mikumo ithumli nana leishilāk eina, lui sāwui eina haophoklaga, lui shomsangda ithumna, nana kupsang ngasakmida, ithumna ningkaphāwui mangkhap mayonda lei kho. Varivara, nawui kathara shim hili, ithum saikorana nali ningshimi khavai laa sangserda lei. Proho ningshi kachangkhat kho. Arui ithumli matuimina, Johnson 6 eina James 5 wuili, mathālāk eina maikhaimilaga ithumli mangkhapwui apongli mathālāk eina maikhai chitheikahai chiwui vangla, Varivara ningshi kachangkhat kho. Arui ithumna ringsangkahai, shomsangkahai chi Varivara, okathui aka akainala mashekhutmilākla, ithumna chotlāk eina lingsangkahai chi, tacham taram eina hatkhuishap khavai nawui sokhami tāshungmiserlu da chiwui vang seihā sāi. Proho nana somida, ithumli nana ngatei ngateida talent miya, chieina Varivara, arui ithumna ichāwui khao eina khuishoklaga Varivara nali chikatda lei kho. Kaikhana hanthing hanrai einala laa chikatda lei, shakei einala laa chikatda lei. Kala ichichāwui wuklung eina Proho nali chikatda lei kho. Chikatkahai saikora hi nana huimida, nawui vang sāvaimilu da Jishuwui ming singda kapona. Amen. Ningshihaira, kachikatwui seihā sāmivulila kala usher binglila ningshihaira. Aja zimiksho hiva, lui khavābingwui vangva, ringphāmeikap kaja zimikshona. Chotlāk eina sāsangkahai ngasāmkakhuiya zimiksho kala Varivarali kachihān, kala shitkasang mikasanga zimikshona. Lui khavā mang maningla, arui rākazipda khalei, kala church wui member, kala shitkasanga saikorawui ngachaili, lairik katam kashili runu, lei khalon runu, kala ojā kasā runu, office kakā runu, kachichāwui ot mangāli nganinglaga leida khalei saikoralila, zimiksho hiva shitkasang mangā eina kachihān samkaphanga zimiksho ngasāserranu kajila wish sāngai khaleiya. Ithum hi ara service hi ngachanghaosa, ara program hili sharuk khuihaida khalei saikorali ningshihaira, kala ishiwui matimevulila latluida hāngluingaiya, ana hāngmikahai, ana ithumli hāngchitheikahai saikora chiwui vang ningkashi khami ngasoda awui ministry li awot mangālila sokhami ngasāranu. Arui rāzangda khalei congregation saikoralila Wino Tangwui shong einala ithum ningkashi mida lei, kala salam chiphunda leiya. Arui ithumna khangachangwui laa hi masāchaorangkha, armang shunshong laa khangahān leida khaleiya, hili participate sāhaida khaleiya team tang saikoralila mahaimeiranu kajila hāngngaida leiya. Ara khangachang laa sāda yarui saikorana nganingkala KL number 178 hi sāsa, khangachang seihā hi ishiwui Associate Pastor Seth Trukhuina sāmiranu. Yarui saikora nganingkalaga 178 hi choir na thānmiranu. Sāman samphang hi kaji chiva, nawui kahāng khangakā pa china. Chiwui vang eina, ot kahakna maningla, ning katong ningchāngda khalei Proho, nali misangda, mirin ringda, sāman samkaphangla mi alamang sākhavai pangshap kasangmilu. Khorumshimli rālaga sāki kaji sāser haowada, khorumshimwui eina ithumli ningkhanganum eina kachihomilu. Okathui leikapili leilong kazat eina, okathui khangachāna da mavāngarumhaila, kha sāman samphang khanungra kajiwui ningchuk chi leida, kaphaning chi leida, okathuili yuida,